Oh là Vin ket kat da mont warni. Setu dañ te Fañch zo vont da da lakaat dour war da legumaj? Dañ ya, met glora, dañ ya, met me pa pleuz zo ganin. An ostaleri da noz. Ma Fañch, petra lavar da wreg pe erru eus diwezhat d'ar gêr goude? N'em eus gwreg ebet. Ma perak chom eus ken diwezhat amañ neuze? Bon, un all. Koñfes, penaos e vez lâret amañ? Kovez. Kovez. E gador kovez. Oh, aotrou person, me blij din, me blij din sellet sellout ouzhin 'ba melezour ha bemdez ha meur a wech 'pad an deiz. Ha kaout a ra din on koant. Ur pec'hed eo ? Nann ha ur fazi nemetken. Alors emañ 'mañ ar klasker bara naon neus azeet 'kichen an iliz. Setu oh itron ro un tamm gwenneg din da brenañ ur gwastell. Ur gwastell ? Gwell a vefe ganit prenañ un tamm bara. Ya, met ma deiz ar bloaz eo hiziv. Je vais an delenn an-unan. Keloù fall ha keloù fall. Ur meudeusenn a zo pellgomz d'ur rannvor. Alo, aotrou Kervella ? Keloù fall 'm eus da lavarout deoc'h. Daou geloù fall pa lavariñ mat. Da gentañ, sklaer eo ar jeu pa welan ar paperioù, daou zevezh buhez a chom ganeoc'h hag hini ebet ouzhpenn. O va Doue, arme ar paourkaezh Kervella, hag an eil keloù fall ? Aboe daou zevezh emaon klask war ho lerc'h evit kemenn ar c'heloù-se deoc'h. Non ? N'eus ket met daou zevezh da bevañ, da vevañ, met 'boe daou zevezh emañ o klask... Non, setu ma ran da vervel bremañ. Bon, un all a goude matrese vo un all.